Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Kita masih lagi dalam tema 6 Sains, Teknologi dan Inovasi, unit ke-16 Sains dan Kita. Tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah Sains Perubatan. Dan di dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran tata bahasa iaitu ayat perintah. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat membina ayat perintah dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat membina sekurang-kurangnya 4 ayat perintah berdasarkan gambar dan perkataan dengan betul. Baik murid-murid, apakah itu ayat perintah? Ayat perintah merupakan ayat yang bertujuan untuk menimbulkan tindakan. Jadi apabila kita mendengar ayat perintah ini, bermakna kita haruslah memberikan respon. Jadi mari kita lihat beberapa ayat perintah. Itu pertama, jangan makan ubat itu. Jadi apa tindakan kita? Yaitu jangan makan ubat tersebut. Kedua, sila duduk. Jadi tindakan kita adalah duduk. Dan yang ketiga, tolong simpan ubat itu. Jadi tindakan kita adalah simpan ubat tersebut. Yang keempat, jemput makan. Jadi bermaksud kita boleh makan. Dan yang seterusnya, harap bersabar. Jadi maksudnya kita kena sabarlah. Kita tidak boleh tergesa-gesa. Itu adalah contoh ayat perintah yang menimbulkan tindakan daripada yang mendengarnya. Baiklah, kita akan mempelajari ayat perintah lebih lanjut di dalam pembelajaran kita kali ini. Sila buka buku teks Anda muka surat 102. Sila buka buku teks Anda muka surat 102. Tajuknya ialah Sains Perubatan. Sains Perubatan. Murid-murid, apakah yang akan murid-murid fikirkan apabila murid-murid mendengar perkataan ubat? Kita pastinya akan teringat dengan hospital, hospital ataupun klinik, ya. Sebab di hospital dan klinik ini banyak obat-obat yang disimpan. Jadi, kenapa kita perlu ke hospital? Individu ataupun orang yang akan ke hospital, selain yang bertugas di hospital, merupakan pesakit. Jadi bermaksud orang yang sakit ini akan pergi ke hospital dan juga memerlukan ubat. Namun sebelum kita mengambil ubat, kita kena bertanya dahulu dengan pegawai-pegawai perubatan yang bertauliah supaya kita dapat mengambil ubat yang sesuai dengan sakit yang sedang kita alami. Jadi tempat yang sesuai kita pergi adalah ke klinik ataupun ke hospital. Jadi mari hari ini kita belajar cerita mengenai kalang. Apa yang terjadi dalam dengan kalang? Jadi mari kita baca bersama-sama gambar yang pertama ini. Kalang demam. Ayah membawanya berjumpa dengan Dr. Mira. Sekali lagi kita baca. Kalang demam. Ayah membawanya berjumpa dengan Dr. Mira. Nampaknya kalang demam. Jadi oleh karena dia demam, ayah membawanya untuk berjumpa dengan dokter bagi rawatan ataupun pemeriksaan selanjutnya. Dan ini mereka sedang berada di bilik rawatan. Bilik rawatan ini adalah satu bilik yang akan kita masuk apabila kita berjumpa dengan dokter. Jadi ini adalah Dr. Mira, ini adalah Kalang dan juga ayah Kalang. Mari kita lihat apakah perbualan di antara dokter dan juga Kalang. Kita baca bersama, tarik nafas kamu. Jawab Kalang, baik dokter. Nah, jadi tarik nafas ini merupakan ayat perintah di mana Kalang haruslah melakukan tindakan seperti yang diarahkan oleh dokter. Oke, seterusnya kita lihat arahan daripada dokter ini. Yang pertama,
tolong buka mulut kamu. Jadi tindakan daripada Kalang adalah dia membuka mulut. Jadi ini adalah ayat perintah, tolong buka mulut. Oke, kedua, apa yang dikatakan oleh dokter ini? Suhu badan kamu tinggi, kamu demam, kamu perlu berehat. Jadi di antara 3 ayat ini, kenapa saya katakan 3? Sebab di sini ada 3 tanda nokta. Jadi bermaksud ada 3 ayat. Jadi di antara 3 ayat ini, di manakah yang sesuai kita katakan sebagai ayat perintah? Oke. Suhu badan kamu tinggi. Adakah ini adalah perintah supaya dia tinggi? Suhu itu tidak, bukan. Ini adalah maklumat. Kamu demam. Adakah ini satu perintah? Tidak. Ini adalah makluman dokter kepada Kalang bahwa dia demam sebab suhu badan dia tinggi. Oke, ayat ketiga coba kita lihat. Kamu perlu berehat. Adakah ini satu arahan? Adakah perlu tindakan daripada ayat ini? Iya. Jadi ini adalah ayat perintah sebab Kalang diarahkan untuk berehat sebab dia demam. Oke, jadi seperti itu juga apabila kita sakit, kita perlu berehat. Jangan lagi kita bermain game sampai tengah malam ya. Kita perlu berehat secukupnya supaya kita cepat sembuh. Dan seterusnya kita lihat gambar yang ketiga. Mari kita lihat apakah yang dikatakan oleh dokter ini, Dokter Mira. Sila ambil obat di kaunter obat. Sila ambil obat di kaunter obat. Apakah respon Kalang? Baiklah, dokter. Jadi bermaksud di sini ayat perintahnya adalah dokter memerintahkan Kalang untuk pergi ke kaunter obat untuk mengambil obat setelah diperiksa oleh dokter tadi. Jadi ini adalah kata perintah sebab ada tindakan yang perlu dilakukan. Jadi mari kita lihat seterusnya. Tadi mereka berada di bilik rawatan, sekarang mereka berada di kaunter obat, yaitu tempat kita untuk mengambil obat. Nah, jadi itu tindakan daripada arahan dokter tadi kan mereka, Kalang dan ayahnya pergi ke kaunter obat. Jadi sekarang mari kita lihat apakah yang dikatakan oleh ahli farmasi ini kepada Kalang dan juga ayahnya. Sila makan obat mengikut aturannya. Sila makan obat mengikut aturannya. Jadi jawab Kalang, ya, Puan. Jadi ini merupakan ayat perintah di mana tindakannya Kalang harus makan obat mengikut aturan. Jadi di mana kita boleh lihat aturan-aturan itu murid-murid? Kita boleh lihat pada label yang terdapat pada obat tersebut ya. Jadi makan ikut aturan, jangan makan ikut sesuka hati. Oke, seterusnya apakah lagi pesanan ahli farmasi ini? Katakan jangan minum minuman berais. Oke, jangan minum minuman berais. Ini juga adalah ayat perintah, tidak boleh minum minuman berais sebab Kalang sakit apa Kalang tadi? Kalang demam. Jadi dia tidak boleh minum minuman yang berais. Nanti penyakit akan tambah teruk lagi. Seterusnya yang terakhir. Apakah lagi pesanan ataupun arahan daripada ahli farmasi ini? Dia katakan, tolong simpan obat di tempat yang selamat. Tolong simpan obat di tempat yang selamat. Jadi ini juga adalah satu ayat perintah di mana ahli farmasi meminta untuk Kalang simpan obat. Jadi ada tindakan di sana. Jadi apakah jawab Kalang? Baik, Puan. Terima kasih. Ya, itu adalah ayat perintah yang memerlukan tindakan. Jadi kita sudah baca perbualan tadi dan juga kita melihat tindakan daripada Kalang dan juga ayahnya. Jadi mari kita lihat semula ayat-ayat perintah yang sudah kita baca tadi. Pertama, tarik nafas. Ya. Kedua, tolong buka mulut kamu. Yang ketiga, kamu perlu berehat. Yang keempat, sila ambil obat
di kaunter obat. Yang kelima, sila makan ubat mengikut aturannya. Dan yang terakhir, dan yang keenam, jangan minum minuman berais. Dan yang terakhir, tolong simpan ubat di tempat yang selamat. Dan ini adalah ayat perintah yang sudah kita baca dalam dialog tadi, yaitu semua ini memerlukan tindakan. Oke, jadi mari kita buat sedikit latihan untuk membina ayat perintah. Coba lihat gambar ini. Apakah yang terdapat di atas tapak tangan doktor ini? Coba bayangkan Anda adalah seorang doktor dan Anda mau meminta pesakit untuk makan obat itu. Jadi apakah ayat perintah yang boleh kamu bina untuk membuatkan pesakit itu makan obat ini? Apa yang perlu kamu katakan supaya dia makan obat tersebut? Jadi ayat perintah yang boleh kita bina adalah sila makan obat ini. Jadi itu adalah ayat perintah yang sesuai boleh kita buat. Oke, seterusnya kita lihat gambar ini. Apa dia sedang buat? Mula-mula dia berdiri, kemudian dia duduk. Jadi apakah ayat perintah yang boleh kita berikan kepada dia supaya dia duduk? Senang, ini senang bukan? Jadi kita boleh gunakan ayat ini, iaitu tolong duduk. Jadi dia pun duduk di atas kerusi ini. Senang bukan? Oke, jadi mari kita sama-sama buat aktiviti pengukuhan. Jadi sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 27 sehingga 28. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 27-28. Mari kita lihat dahulu aktiviti 4E, muka surat 27. Apakah arahan di sini? Yaitu tulis ayat perintah berdasarkan gambar. Tulis ayat perintah berdasarkan gambar. Jadi dalam aktiviti ini sudah disediakan ayat perintah. Jadi mari kita baca satu persatu. Tolong letakkan tuala basah pada dahinya. Ini sambungan daripada cerita tadi kali kan. Jadi ini demam, boleh letakkan tuala di atas dahi. Kedua, jangan berjemur di bawah panas matahari. Jangan berjemur di bawah panas matahari. Ayat perintah yang ketiga, sila baring di atas tilam. Sila baring di atas tilam. Dan ayat perintah yang keempat dan terakhir, harap makan ubat mengikut masa yang ditetapkan. Harap makan obat mengikut masa yang ditetapkan. Jadi ini adalah ayat perintah. Jadi menggunakan ayat perintah ini kita kena tulis berdasarkan gambar. Jadi mari kita lihat gambar-gambarnya. Oke, untuk kali ini, kalau dalam pelajaran yang lepas kita akan lihat gambar, kemudian baru kita cari jawaban, betul? Sekarang ini cikgu akan ubah sedikit tekniknya untuk menulis jawaban. Kita akan lihat jawaban itu satu persatu, kemudian kita akan cari gambar yang sesuai dengan ayat perintah tersebut. Dan kita akan tulis jawabannya. Ada terbalik sedikit ya. Jadi itu adalah teknik. Kita boleh gunakan berbagai teknik untuk menjawab soalan. Jadi kita lihat dahulu ayat perintah yang pertama. Tolong letakkan tuala basah pada dahinya. Jadi berdasarkan ayat perintah ini, manakah gambar yang sesuai? 1, 2, 3, 4. Di manakah terletak kelihatan tuala basah? Ada lihat tuala basah di sini? Ini tidak ada kan? Di sini nampaknya ibu sedang memegang tuala. Diberikan kepada kakak kali ini ya untuk merawat Kalang yang sakit tadi. Yang ini ada tuala? Tidak ada. Yang ini ada?
Jadi jawaban yang sesuai adalah pada gambar yang kedua. Jadi sila letakkan jawaban ini pada gambar yang kedua. Tolong letakkan tuala basah pada dahinya. Jadi peringatan mesra untuk murid-murid, pastikan tanda baca Anda betul, ejaan Anda betul ya semasa menulis ayat ini. Jangan lupa tanda nokta dan juga huruf besar, ekor, kaki dan sebagainya ya. Pastikan tulisan Anda kemas dan cantik. Kalau tidak kemas, sila padam semula, tulis semula ya. Itu adalah untuk ayat perintah yang pertama. Mari kita lihat pula ayat perintah yang kedua. Jangan berjemur di bawah panas matahari. Jangan berjemur di bawah panas matahari. Jadi berdasarkan 3 gambar ini, sebab kedua sudah ada jawaban kan, berdasarkan 3 gambar ini, manakah gambar yang mempunyai matahari? Ada nampak matahari? Yaitu pada gambar yang keempat. Betul, ini kita lihat matahari di sini. Jadi jawaban yang sesuai adalah untuk gambar keempat. Jadi sila tulis jawaban Anda, jangan berjemur di bawah matahari. Cikgu ada satu soalan. Adakah cikgu tulis ini betul atau salah? Siapa dapat perhatikan? Ada satu kesalahan, yaitu di belakang ini ada diletakkan 2 tanda nokta. Sepatutnya berapa tanda nokta murid-murid? Hanya 1. Jadi pastikan Anda letakkan tanda nokta 1 saja ya. Oke, dan seterusnya mari kita lihat ayat perintah yang ketiga. Sila baring di atas tilam. Sila baring di atas tilam. Antara gambar yang pertama dan ketiga, manakah sesuai untuk ayat perintah ini? Oke, manakah tindakan yang sesuai untuk ayat perintah ini? Adakah yang pertama ataupun yang ketiga? Sila tulis jawaban Anda. Kali ini cikgu tidak akan berikan jawaban, jadi Anda cari gambar yang sesuai, tulis pada tempat garisan yang disediakan. Seterusnya kita lihat ayat perintah yang terakhir. Harap makan ubat mengikut masa yang ditetapkan. Jadi di antara kedua gambar ini, 1 dan 3, di manakah yang menunjukkan tentang masa? Oke, masa. Mana satu masa? Jadi sila tulis jawaban Anda. Sangat senang bukan? Baik, seterusnya kita lihat pula aktiviti 4B. Mari kita sama-sama baca apakah arahannya. Bina ayat perintah berdasarkan gambar dan frasa. Nah, tadi kita tulis semula saja, kita sesuaikan dengan gambar. Kali ini kamu kena bina sendiri ayat berdasarkan gambar dan juga frasa. Di sini gambar dan di dalam gambar ini ada frasa yang diberikan. Dan pada awal ayat pula diberikan kata perintah. Jadi sangat senang, kamu cuma perlu lengkapkan sahaja. Jadi sebelum kita lengkapkan, mari kita lihat apakah yang dikatakan oleh Alif dan Ibu di dalam dialog ini. Oke, ini Alif. Ibu, bagaimanakah caranya menjaga ubat? Ibu menjawab, begini caranya Alif. Jadi ini cerita ini berkisahkan tentang cara menjaga ubat ya. Cara menjaga ubat. Jadi kita lihat yang pertama dahulu, gambar yang pertama. Ini adalah ibu. Ini adalah ibu ya. Jadi cara yang pertama, di sini ada gambar yaitu peti ubat. Peti ubat ini adalah tempat menyimpan ubat. Jadi cara yang pertama untuk menjaga ubat adalah menyimpan ubat di dalam peti ubat. Jadi arahan ataupun ayat perintah yang sesuai adalah sila apa? Sila simpan ubat di dalam peti ubat. Itu cara menjaga yang pertama. Jadi setelah itu tulis jawaban Anda. Oke, tulis jawaban Anda pada garisan yaitu sila simpan ubat di dalam peti ubat. Oke, boleh?
Boleh paham kan setakat ini? Jadi untuk yang kedua, oke ini cara yang kedua, cara menjaga obat yang kedua. Di sini diberikan gambar dan juga frasa, yaitu tempat selamat. Jadi cara kedua untuk menjaga obat adalah kena simpan di tempat yang selamat. Jadi apakah ayat perintah yang sesuai kita bina menggunakan kata perintah ini? Yaitu harap simpan apa nih? Kita sudah belajar tadi. Simpan peti ubat di tempat selamat. Itu ayat perintah yang boleh kita bina berdasarkan gambar dan juga frasa. Ini pun cikgu tidak akan sediakan jawaban, kamu sila tulis jawaban sendiri ya. Oke, tanpa membuang masa kita lihat lagi gambar yang ketiga. Di sini ada gambar yaitu dan juga diberikan frasa dalam peti sejuk. Dalam peti sejuk. Jadi kata perintah yang diberikan sini adalah tolong. Jadi cara untuk menjaga obat yang ketiga adalah tolong. Tolong apa? Simpan apa tadi? Simpan obat. Tengok ini. Di mana? Di dalam peti sejuk. Tanda nokta. Jadi Anda boleh tulis di sini. Dan yang terakhir, kita lihat gambar. Apakah gambar ini? Ini adalah obat-obat tapi mungkin dalam keadaan yang tidak tersusun. Jadi apa frasa diberikan? Sepahkan obat. Sepahkan obat maksudnya letakkan sembarangan. Letakkan bertaburan di atas meja. Bolehkah kita buat begitu? Patutnya tidak boleh. Jadi kata perintah yang diberikan sini adalah jangan. Jangan bermaksud kita tidak boleh buat. Jadi sesuai dengan gambar dan juga frasa ini, apakah ayat perintah yang boleh kita buat? Jangan sepahkan obat. Sangat senang, bukan? Itu adalah cara menyimpan obat. Jadi sila bina ayat perintah yang sesuai berdasarkan gambar dan juga frasa yang diberikan. Oke, dan yang terakhir mari kita baca apakah perbualan terakhir Alif dan Ibu. Oh, barulah saya tahu. Kita mestilah menyimpan obat dengan cara yang betul. Terima kasih Ibu. Jawab Ibu, sama-sama. Jadi itu adalah antara cara bagaimana untuk kita membina ayat perintah berdasarkan gambar dan frasa. Jadi bagaimana murid-murid? Senang bukan? Sangat senang. Jadi sila lengkapkan tugasan Anda kali ini 2 muka surat ini dan serahkan kepada cikgu untuk disemak. Dan untuk kesimpulannya, rumusan pada akhir pembelajaran ini, cikgu berharap melalui pembelajaran kali ini kamu dapat membina ayat perintah dengan betul berdasarkan gambar dan juga perkataan ataupun frasa yang diberikan. Jadi ingat ayat perintah ini menimbulkan tindakan. Jadi itu saja pembelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran akan datang.